прошлый путь, как стосовал, сястали, был нам один зайдет всема нам, кой нас все уединил, тай цель был промена. Какова промена? Промена общинской власти и промена ка бонем животу. То смо и колико-толико успели. Имали смо разно обечања от свих, али смо се осечали искоришили. И ота смо одлучили, неке ствари менјамо. Да кренемо оно шта смо обечали, шта смо радили, а има и оно што нисмо. Нисмо успели. Крата премишки период, треба да се разумеме. Било е обечање да више не гласамо у речање. Смакрамо да имамо устави одвалјане. Имали смо и кранје и на захте једног мештанина, односно сви у нас, на састанку која је одржала нова демократска странка у Париз. Тај захте смо успели и ваш захте да га доведемо како треба одвалјане. Захвалјујући нама. Може ко хоће да се кити ниме. Истина једна, реку сам. Друго, инфраструктура нашег села. Видите и сами шта се урадило за годину дана. Имамо базен. Заслуга је наша и ваша. Две трчине смо успели да обезбедимо, кад можда други нико није. Имамо доказ за све то. Али не треба вама доказ, вама треба базен, тако? Да! Поплачавање улица. И то имамо на делу. Учествовали смо и ми. А и треба да учествуваме. Ко би други? Неће сигурно неко изречено. Него ми. А колко смо учествовали? Мало. У односу на ово што је урађено. Обећали смо 400 метара. Урађали 440. А сада припишују разна чуда. Боле знати. Треће. Амбуланта. Знате и сами. Од 2000 година обећавају. Ко дође следеће година? Амбуланта. Амбуланта. Нема. А ове години дошла. Што баш сад кај смо ми на вас? До сад би требало да буде наша мала клиника, не амбуланта. Кад смо кроз амбуланте, морамо споменути да смо ми исто улагали 5000 евра. Од тога, джамиски одбор, сви ми, и ово прилику да се захвалим свима. Posebno znači džamijskom odboru, a druga polovina je data od strane NDS-a, odnosno od naše predsjednice, gospođe Milije. Sve ovo ne bi bilo, da nije bilo vas, da nam niste prošli put dali poverenje i glasali za sebe, ne samo za nas ovdje. Nadamo se da ćete i ovaj put da nas podržite, sad na centralni nivo. Bolje će biti saradnja. Biće projekata još. Lakše je dobiti jedan projekat vrednosti, primjera, radi 50.000 eura nego zaposliti jednog čoveka. Ali mi ćemo pokušavati sve što možemo. I nemoj da se neko nađe da kaže sutra, eto nisi mogao mene zaposliti. Nisam ni sebe. Još jedno. Ja lično ne mogu ništa da izgubim ovdje u Panjama. Ne mogu da izgubim nikako. Zašto ne mogu da izgubim? Pa ništa nisam ni dobio. Ono što sam radio, radio sam za sve nas. Ali dobro vidi, nikom je ništa dobio nisi. A priče ko priče, druže. Istina je jedna, ne može dve da vodi. Ono što želim da vam poručim, da prvo masovno izađete na izbore, podržite onoga koga smatrate da treba, ali ipak svoje je svoje. Imamo mi naše ljude na izbornoj listi, iz naše stranke, iz drugih stranaka. Ne može niko drugi da nam dođe sa strane. Ne treba nam dođe. I za dobro i za loše, mi smo tu svi zajedno. Moj vam je predlog da zaokružite broj 48. A koga ćete vam od kandidata, to vi sami odlučite. Ne može vam vođa iz Polske doneti u Panjane asfalt kad nema ni u radiju za 10 godina. Možda nije mogu, ali treba da kaže, ljudi, ja ne mogu. Ne mogu da uspijem. Zbog ko?
Boga kako nije bitno, ne mogu. Da ljudi znaju. Za sve važi, pogotovo vi što gledate. Znate čemu pričam. Neka lođa postane premijer. Vi što ga štitite. Ja ga ne napadam. Jako ga cenim, kao hoću, kao političara, manje više. Nije političar. Ni ja nisam. Ona kad bude premijer u planjanima da se odigravaju stvari kako mi kažemo, kako vi kažete. A neko kad nam drugi se stvari ne riguje. Kako se mi ne volimo, kako se mi ne volimo.